chipati ni chingi chimukira nche kiama kiana kyomo ngusomono ne kiama ya Jubilee nkingo tore kiama ya Jubilee kiama ya Jubilee gekorau na kabiro DMS myake menge kero mwanyoli chinga kimuligerie page yane uchinze more pake gali yani bwa chiposte cha Raila this person ekero nganchite gentongo kora nkwenda ne nkoro yane yonse Monto le kumbekera maguta gari yane na ali kubeka chiposte cha Raila nazunguka nere the whole of Nairobi ngoso estate na metekera nkoyigolerwe umurangu kwa nyarana bakotera nasa cause egali yane yabwate chiposte cha nasa nencheka ne rule ngane patingo support no moyone bwensi paka pone sinkingu chira Jubilee moroche gas matiangi akolete kagas matiangi akolete gas gali ntoma iteto kumoso igali na mangara akole nende ntu alenge nende ni maitenga Jubilee netwale opocholi bwa nomination obuborabe open transparent borabe obuya bwasyoku bodi totanyale kuira na magata tebenga ya bacholete abantu babo bacholete abantu bali bali office ba tweteri bagaba bwana nchi tukwane omosike matiangi nato hakikishirite agatotebinga nomination nebe free and fair senjo na mwegenire sichinga kichiailire yande ni mwege nasike